Dzień dobry z Bytomia. Witamy na kilkanaście minut przed MMA. Silesian MMA 21. Kibice się gromadzą tutaj w hali nad Skarpą, bo czekają nas dzisiaj naprawdę bardzo duże emocje. Karol Garncarz, dzień dobry, bardzo miło mi przywitać Was w studio przed galą, obok mnie Artur Kornik-Sowiński. Witam Dzień dobry, serdecznie. Arturze. Na razie jesteśmy na otwartym paśmie Silesian MMA. Oczywiście pierwsza walka również dostępna bez pay-per-view. Później przechodzimy już do płatnego pasma. Zanim przejdziemy, bo dosłownie Artur, mimo tego, że będzie dzisiaj komentował MMA, Silesian MMA 21, to za chwilkę ucieknie, bo już w pierwszej walce twój podopieczny wyjdzie tutaj do klatki Silesianu, ale przywitamy się jeszcze, Arturze, z naszymi widzami. Powiedz, jakie emocje Ci towarzyszą w takim razie na starcie tej niedzielnej bytomskiej gali? Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę mieć tą przyjemność i uczestniczyć w gali Silesian MMA. No to już 21 gala. Nie wiem, na ilu byłem, ale naprawdę za każdym razem bardzo się cieszę, że tutaj jestem, ponieważ Silesian MMA to jest mieszanina sportu walki. Mamy tutaj i walki bokserskie, i walki K1, mamy MMA. Oczywiście wszystko na różnym poziomie, bo mamy walki semi-pro, walki zawodowe, także no tutaj zawsze emocji nie brakuje. To trzeba przyznać, po raz trzeci Silesian MMA wraca, przychodzi, jest w Bytomiu. Dwie poprzednie gale, które okazały się naprawdę bardzo dużym sukcesem organizacyjnym, frekwencyjnym, sprawiły, że po raz trzeci organizatorzy zawitali tutaj na Śląsk, do Bytomia. Mamy nadzieję, że dzisiaj emocje będą tylko lepsze, jeszcze lepsze niż na poprzednich eventach. Gdy obserwuję trybuny, jest ruch, dzieje się. Za kilkanaście minut rozpoczynamy oficjalnie te emocje, ale najpierw może jeszcze słowo o naszych partnerach i sponsorach, bez których ta gala nie mogłaby się odbyć. Fundacja Silesia to organizator dzisiejszej gali. Pozostali partnerzy i sponsorzy: Monostal, Silesia, Pasja TV, Górno Śląskie Nieruchomości, producent okien i drzwi Arwena, Jarex Wrestling, PPM Klima Service i montaż klimatyzacji Piotr Grzywocz, Bioel Labs, DBX Bushido, Lumaro Sport, Karuzela Smaków, Best Fuel, terapia manualna Ali Nurbagandow, Grupa Wolf, Deep Energy, Conner Events oraz Combiasti Video. Arturze, zanim jeszcze uciekniesz, bo już w pierwszej walce twój podopieczny Artur Wiśniewski, to powiedz, oprócz tego openingu, tej walki otwarcia, na który ty pojedynek czekasz najbardziej? No myślę, że duże emocje będą na pewno na tych dwóch głównych walkach, ponieważ jest to MMA zawodowe. W głównej walce Kopcza zmierzy się z Krzakiem, jest to kategoria 93 kg, no także potężni panowie i myślę... Ciężkie grzmoty. Dokładnie. Myślę, że tutaj nawet pokuszę się o stwierdzenie, że na pewno padnie nie jedna bomba i ten knockout na pewno wisi w powietrzu, jeżeli chodzi o tą walkę. No a wcześniej również walka zawodowa, jeżeli chodzi o MMA. Tam Wichrowski podejmie Dąbrowskiego. No, są to bardzo dobrzy zawodnicy. Kategoria 70 kg, czyli mam nadzieję, że tam będzie duża dynamika, duża intensywność, no i również wielkie emocje. Arturze, czy ty walczyłeś kiedyś w niedzielę na gali? Czy to robi zawodnikowi jakąś różnicę? Bo patrząc, szanowni widzowie, niedziela być może nie jest to dzień, który przyzwyczaił nas do tego, że emocje sportów walki są właśnie w ostatni dzień tygodnia. Dzisiaj w Bytomiu niedziela po raz kolejny będzie się działo. No, chyba nie miałem nigdy przyjemności walczyć w niedzielę, ale już na pewno uczestniczyłem w galach, które były w niedzielę, ponieważ to nie jest pierwsza gala Silesian MMA, która jest zrobiona w niedzielę. I jako fan uważam, że jest to naprawdę bardzo fajny pomysł, ponieważ no, w sobotę to nie ma żadnego meczu piłkarskiego, koledzy nie kuszą na piwo na mieście, tylko i wyłącznie do wyboru gala i jest to na pewno bardzo dobre dla kibiców, że wtedy nie ma tej opcji B, tylko trzeba się pojawić na gali. Dokładnie. Plan na niedzielne popołudnie idealny, jeśli chodzi o Bytom, jeśli chodzi o okolice. Serdecznie Was zapraszamy do tego, ponieważ jeszcze ostatnie sztuki biletów są dostępne w kasach hali tutaj w Bytomiu. Zapraszamy serdecznie, by dołączyć do nas. Oczywiście tych, którzy nie mogą być fizycznie tutaj, zapraszamy do zakupu pay-per-view, ponieważ po pierwszej darmowej walce, gdzie właśnie podopieczny Artura Kornika-Sowińskiego będzie toczył swój pojedynek, przechodzimy już do płatnego pasma pay-per-view. Arturze, ostatnie słowo przed tym, gdy
czy uciekniesz od nas do szatni? No, zapraszam na widowisko, no i słyszymy się już w drugiej walce. Tak, Artur wraca do komentowania. Dokładnie. pojedynku. Także do zobaczenia, usłyszenia, miłej zabawy. Dziękujemy Arturowi, zapraszamy do nas Sebastiana Szczerka. Sebastianie, dołącz do nas, robimy małą zmianę, ponieważ tak jak wspominaliśmy, w pierwszym pojedynku Artur Kornik-Sowiński musi uciekać. Dzień dobry Sebastianie, Sebastian Szczerek. podcast Siemanko, za czasem. witam Karolu, Jak się miło mamy? Cię przywitać, witam tutaj wszystkich. Bardzo dobrze, dzisiaj Silesian MMA 21. Najlepsze gale na Śląsku, jak zawsze, organizuje organizacja Silesian MMA i Dawid Kurtysiak wykonuje świetną pracę. To zresztą widać, jeszcze gala się nie rozpoczęła, już prawie pełne trybuny. Tak, myślę, że Śląsk śmiało można powiedzieć, że kocha sporty walki, kocha MMA, kocha kickboxing, bo tych ośrodków jest bardzo dużo i patrząc też na dzisiejszych bohaterów, jest bardzo dużo klubów tutaj właśnie z regionu śląskiego, co ja z własnego doświadczenia wiem, że zawsze przyciąga kibiców. Zresztą uczestniczyliśmy nie tak dawno, bo 1 lutego w gali MMA, tak jest. walczy Pomagaj oraz właśnie Silesian MMA łączonej potrójnej gali. To było też niesamowite przeżycie, świetny wieczór, to się działo w Będzinie. Byli kibice z różnych miast, z różnych klubów, ta hala drżała, więc mamy szczerą nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. Ja uważam, że będzie bardzo podobnie, ponieważ karta walk naprawdę obfituje w mocne zestawienia. Mamy 4 walki semi-pro, jest boks, jest 4 walki w K1, mamy 2 walki na sam koniec w MMA Pro, także no będzie się działo. Tutaj naprawdę każda walka może pójść w dwie strony. Nie ma takich oczywistych pojedynków, gdzie mamy jakiegoś wielkiego faworyta i naprawdę takie gale jak Silesian MMA, kiedy ten fight card jest złożony, gdy nie wiemy tak naprawdę, kto wygra, ogląda się fantastycznie, ponieważ tak samo z takiej gali jak Silesian MMA wychodzi później wiele talentów. Mamy zawodników, którzy zaczynali tu karierę, później walczyli w KSW, no czy nawet freak fighterów, którzy walczą w fejmie, no i na sportowym poziomie są bardzo wysokim. Trzeba powiedzieć, sport robimy dla kibiców, sport robimy dla mas, dlatego by po prostu hale drżały, by się działo w tych obiektach, by chętnie przychodzić, kupować bilety i przeżywać te emocje razem z nami, więc my cieszymy się, że ten Śląsk cały czas żyje. Gdy patrzymy dzisiaj na kartę, pierwsze nazwisko, które mi się rzuciło w oczy, to Patryk Nikel, który bardzo szybko wraca znów do klatki Silesianu. Ostatnio właśnie w Będzinie starcie z Krystianem Krychą-Wilczakiem wskoczył na ostatnią chwilę. Tym razem już zmierzy się dzisiaj z Szymonem Piecykiem. Walka w K1 w limicie 75 kg. Fajnie się to zapowiada. Bardzo fajnie się zapowiada, tym bardziej, że Patryk Nikel zawsze walczy bardzo efektownie. Ma na swoim koncie wiele wspaniałych knockdownów, no i dzisiaj też przewiduje, że raczej będzie chciał zakończyć walkę przed czasem, ponieważ to jest taki typowy walczak. Wiadomo, ktoś jak ogląda tylko walkę z Krystianem Wilczakiem, no to myśli, no pełen dystans, ale jednak tam Krystian Wilczak bardzo dobrze po prostu zawalczył na tle Patryka Nikela i też warto wziąć to pod uwagę, że Patryk wziął tą walkę na 3 dni przed samą galą, także Absolutnie nie było też widać po nim Oczywiście. jakiegoś roztrenowania, braku takiego rytmu. Wszedł do walki naprawdę na pełnej, mam tu na myśli świeżość. Mam tutaj na myśli pełną świeżość. Widać, że był cały czas w gazie. Absolutnie dał naprawdę dobry pojedynek. No i przede wszystkim go wygrał. Więc tak jak wspominaliśmy, Szymon Piecyk kontra Patryk Nikel. To jest ciekawie zapowiadająca się walka. No i te 2 walki wieczoru, warto o nich wspomnieć. Radosław Wichrowski, Cappuccino, taki pseudonim z Berserkers Team, więc tutaj dobry klub, dobrzy ludzie za nim Tak. stoją. To też jest, myślę, taki fajny smaczek dla kibiców, którzy zgromadzili się tutaj w Bytomiu. Zmierzy się z Wojciechem Dąbrowski, Spartan Chorzów, więc Szczecin kontra Chorzów, 2 krańce Polski i to też będzie naprawdę ciekawa walka w MMA. Wojciech Dąbrowski już walczył tutaj na Silesianie, dwukrotnie chyba komentowałem jego walki, jest to też taki twardy fighter, który nie odpuszcza, charakternie bije się do przodu, no ale właśnie tu może być fajna też stylistyka. Wojciech bardziej stójkowicz, wiadomo, jak Cappuccino reprezentuje Berserkers Team, no to tamten parter, zapasy brazylijskie, jiu-jitsu jest na bardzo wysokim poziomie i tutaj będziemy mieli prawdziwą konfrontację stylów. No i przechodzimy do main eventu, czyli Marcin Kopcza, GLD, GF Team, MMA Fight Club, Piła kontra Patryk Krzak, Shark Top Team, Bytom oraz Śląska Akademia Sportów Walki. Tutaj 93 kg żywej masy mięśniowej, wagi tych 2 dżentelmenów. No walka naprawdę godna main eventu. Walka godna main eventu i tak jak wspomniałeś, 93 kg limit wagowy. No tutaj ci panowie mogą naprawdę urwać głowę jednym ciosem, także warto nie wychodzić przed tą walką, nie robić sobie herbaty, tylko zrobić to wcześniej, ponieważ możemy mieć bardzo
bardzo szybkie zakończenie w tym pojedynku. Tak, i te dwie ostatnie walki wieczoru, tak jak wspominaliśmy wcześniej, drodzy widzowie, są na zasadach profesjonalnego MMA. Wcześniejsze starcia, czy to w K1, czy w semi-pro, czy w boksie, więc tych formuł dzisiaj mamy naprawdę dużo. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, więc przypominamy raz jeszcze, jeśli jesteście z regionu tutaj śląskiego, warto wsiąść w samochód, zamówić Ubera, przyjechać tutaj do nas do hali w Bytomiu, a jeśli nie, to zakupić pay-per-view, bo po pierwszej walce przechodzimy do płatnego pasma. Dokładnie tak jak Karol powiedziałeś, warto też tu wspomnieć, że ta 10. walka przedostatnia, która jest co-main eventem, będzie na zasadach MMA Pro, ale czasowo będzie odbywała się na dystansie 3 rund po 3 minuty. To jest też ważna informacja, dokładnie. No i co? Hala na Skarpie, tak jak Karol powiedział, przybywajcie, ostatnie bilety jeszcze na pewno traficie w kasach. Dzisiaj niedziela, nietypowo, bo w te dni przeważnie gal MMA nie ma, ale tutaj na Śląsku wiele nietypowych rzeczy w sportach walki się dzieje. Tutaj sporty walki, jak Karol wcześniej wspomniał, są na bardzo wysokim poziomie. No ale jeśli jesteście gdzieś z innych zakątków Polski, to silesianmma.pay-per-view, /stream.pl. Kupujemy pay-per-view, oglądamy wspaniałą galę, no i wspieramy prawdziwy sport. Dokładnie. Ta niedziela mnie naprawdę zaintrygowała, gdy dowiedziałem się, że właśnie w niedzielę tutaj w Bytomiu będzie event i gdy mówiłem moim znajomym, no to byli też właśnie delikatnie w szoku, ale powiem szczerze, że to jest naprawdę fajna opcja i alternatywa dla wielu ludzi. Przypominamy, że doskonale wiemy, jak wygląda aura za oknem, że ten jeszcze sezon letni dopiero nadchodzi. Też jesteśmy czasami pozamykani w domach w tym okresie zimowym, więc dzisiaj na pewno tutaj nie zmarzniecie w hali w Bytomiu, tu będzie gorąco. Jeszcze słowo o naszych partnerach i sponsorach. Fundacja Silesia jest organizatorem dzisiejszej gali. Silesian MMA 21. Pozostali nasi partnerzy i sponsorzy to Monostal, Silesia, Pasja TV, Górnośląskie Nieruchomości, producent okien i drzwi Arwena, Jarex Wrestling, PPM Klima Service i montaż klimatyzacji Piotr Grzywocz, BioWell Labs, DBX Bushido, Lumaro Sport, Karuzela Smaków, Best Fuel, terapia manualna Ali Nurbagandow, Grupa Wolf, Deep Energy Conor Events oraz Kombiasty Wideo. Dziękujemy wszystkim naszym partnerom za wsparcie. No i co powoli, Sebastianie, będziemy już myśleć o tym, co się będzie działo w klatce. Przed nami naprawdę wiele zapowiadających się ciekawych pojedynków. Ciebie więcej łączy ze Śląskiem. Jeszcze tak pozwolę sobie prywaty trochę rzucić. Jesteś tutaj z tego regionu, masz tutaj swoje powiązania, że tak to określę. Silesian MMA to też jest organizacja, z którą ty naprawdę bardzo długo masz do czynienia. Gdy patrzysz na rozwój, gdy patrzysz na to, jak ta organizacja z eventu na event robi kroki naprzód, jakie są twoje myśli, gdy przychodzisz po raz kolejny na halę, gdzie Silesian MMA jest organizowane? Przyznam szczerze, że tak jak i ty, Karol, jeżdżę praktycznie po całej Polsce po galach i szczerze nigdy nie spotykam się, żeby były na każdym evencie danej federacji wypełnione trybuny, a Janos na Silesian MMA, na galę VIP, czy tak jak ostatnio był MMA Attack, są zawsze wypełnione trybuny do końca. Czyli świadczy to jednym, że Dawid Kurtysiak wykonuje wspaniałą pracę, rozwija tutaj ten sport na Śląsku i ta rodzima właśnie Śląska Federacja MMA Silesian, czy VIP, czy też MMA Attack, które teraz zostało reaktywowane, najprężniej rozwija się ze wszystkich federacji sportowych w Polsce. MMA Attack, powiemy wam taki smaczek, prawdopodobnie we wrześniu spotkamy się przy okazji kolejnej edycji, więc te emocje, które działy się 1 lutego w Będzinie, będą kontynuowane. Oczywiście ten projekt cały czas się rozwija po reaktywacji, która nastąpiła 2 lata temu, tak jak wspomniał Sebastian. Będą kolejne eventy i ogólnie ten rok zapowiada się tutaj dla organizacji Silesian MMA czy MMA Attack bardzo dobrze. My oczywiście też zapraszamy na nasze kanały, na których zobaczycie relacje, wywiady z zawodnikami u Sebastiana, portal Za Ciosem na YouTube. Karol Garncarz. Podcast numer 13, Tak jest. dokładnie, zaczynamy. KG13 to jest taki element kluczowy mojego. Mój rozpoznawczy znak. Zapraszamy oczywiście na nasze kanały, abyście też zobaczyli trochę więcej niż widzicie w klatce. Wywiady, relacje, opinie wielu ludzi to znajdziecie na naszych kanałach. Jeśli chodzi o galę MMA Attack, no to już nie jest żadną tajemnicą. Kolejna gala MMA Attack odbędzie się w Opolu. No i Tak, w Opolu, dokładnie. Nie dodałem tego, że właśnie Opole będzie gospodarzem
kolejnej gali MMA, tak. No i wiemy, że chyba Krzysztof Fericze, wujaszek Fericze już jest planowany, który stoczył niedawno bardzo dobrą walkę na Dragon Fight Night. Widzę, że już tutaj konferencjer szykuje się, także my powoli będziemy przenosić się do klatki. No i co, Karolu? Zapraszamy na galę. Zaczynamy emocje, słyszymy się niebawem, a tym razem oddajemy realizację do klatki. Zapraszamy, Silesian MMA 21, let's go! Again and again and again, and it's all on repeat. I'ma just sit at the top as I'm running it, y'all. On me, I don't know defeat. Had to get Gali Silesian MMA 21. Ja nazywam się Jan Niemdzierowski i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą galę. Na dzisiejszej gali czeka nas 11 sportowych pojedynków. A już teraz przywitajmy bohaterów dzisiejszego wieczoru. Artur Wiśniewski, MMA Familia. Kacper Friedrich, Warriors Katowice. Dominik Sitko, Shark Top Team Bytom. Michał Gaz, Warriors Katowice. Marian Czernik, Fight Club Bytom. Jakub Klasik, Shark Top Team Bytom. Dawid Oczkowski, Fight Club Bytom. Kasjan Włodarczyk, Animal Zawiercie. Krystian Bartoszek, Shark Team Barczewo. Patryk Ciechomski, Spartan Chorzów. Marcin Kupczak, Drakulino Oświęcim. Mariusz Gumny, Shark Top Team Bytom. Jasiu Pilarczyk, Olympus Dąbrowa Górnicza. Maciej Żeląg, Spartan Chorzów. Mateusz Myszkowski. Adrian Długaj, Shark Top Team Bytom. Szymon Piecyk, Berserkers Team. Patryk Nikel, czempion Katowice. Radosław Wichrowski, Berserkers Team. Wojciech Dąbrowski, Spartan Chorzów. Oraz bohaterowie walki wieczoru. Marcin Kopcza, GLT GF Team MMA Fight Club Piła. Oraz Patryk Krzak, Shark Top Team Bytom oraz Śląska Akademia Sportów Walki.
oto sposób prezentuje się 22 zawodników dzisiejszej gali. Wielkie brawa! A zanim rozpoczniemy pierwszą walkę, już teraz przed wami Dedis! Raz, dwa, trzy, siemanko, Bytomki, witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Siemaneczko. Polecimy sobie z Wyszczekanym. Ło! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, raz, raz. Co kurwa we mnie nie wierzysz, to lepiej o mnie nie mów nic. Grałem koncerty za darmo, żeby oddać ziomom kwit. Zaliczyłem taki progres i chyba nie muszę nic. Gówno prawda, zapierdalam, sam se płacę za ten beat. Potencjał jak młody Creed, choć chudy jestem jak szkapa. Chcesz ze mną mieć ten beat? Lepiej nie wkurwiaj dzieciaka. 24 lata, lecę jak stary wyga. 24 lata, a w dorobku legal płyta. Nawet nie pyta jak ciężka jest moja droga. Nikomu nie liczę rowa, tym cięższa jest moja droga. A jak mam problem, to się pytam o coś Boga. Nigdy się nie spytam ciebie, bo nie wierzę w twoje słowa. Tak się robi rap na mieście. Przewinąłem dobrze, wiesz, to przewinę raz se jeszcze. Koszulkę mam lidera, mów lider u mnie Na mieście. Moja ksywa w twoim domu I niczego więcej nie chcę. Jestem wyszczekany dzieciak, mam niewyparzony pysk. Potencjał tak wysoki, że nie zdołasz u mnie być. Mam takie plany, żeby rozpierdalać grę. Mam ambicje jak Super Saiyan, zawalczyć chcę. Jestem wyszczekany dzieciak, mam niewyparzony pysk. Potencjał tak wysoki, że nie zdołasz u mnie być. Mam takie plany, żeby rozpierdalać grę. Mam ambicje jak Super Saiyan, zawalczyć chcę. Nie za niektóre numery chciałbyś dać mi pysk, bo się bawię autotunem, co mam być jak ty. Chcę się rozwijać, a nie w miejscu stać. Więc nie blokuj mojej drogi, tylko z miejsca patrz. Bo używacie melodyna, a plujecie mi na refren. I tak wielcy raperzy mijacie się z własnym sensem. Wielcy raperzy, wielka stara nowa szkoła. Zapierdolenie głupot rzucam do jednego wora. I nie próbuj więcej mówić, żebym wrócił do ulicy, bo widzę co się dzieje. I z kim nagrywasz bity? Te wasze kity, że liczy się tylko rap. Dawno pokupili drogę, szach, kurwa mat. Bo to jest tak, żeby robić rap, trzeba czuć ten smak. Lepiej zamów moją płytę, przyniesie listonosz pad. Jestem wyszczekany dzieciak, A plecak mam pełen rymu. to płyta numer 2. Moja muzyka mnie zna. Jestem wyszczekany dzieciak, mam niewyparzony pysk. Potencjał tak wysoki, że nie zdołasz u mnie być. Mam takie plany, żeby rozpierdalać grę. Mam ambicje jak Super Saiyan, Zawalczyć chcę. Jestem wyszczekany dzieciak, mam niewyparzony pysk. Potencjał tak wysoki, że nie zdołasz u mnie być. Mam takie plany, żeby rozpierdalać grę. Mam ambicje jak Super Saiyan, Zawalczyć chcę. Pytom, zróbcie jakiś hałas do wszystkich zawodników! Zajebiście, dawaj diabła! Dokładnie tak. Poznałem wiele ludzi, wiele miast. Poznałem wiele krzyku, wiele praw. Doznałem strachu i tak wielu strat. Poznałem szczęście i miłości smak. Choć nadal niewiele mam lat. Lata lecą jak wypłata i to żaden kurwa news. Jakbym miał więcej zielonych, Dałbym mamie kilka stów. swoje zdrowie oddał babci. Jebać kurwa udar mózgu. To los, który cię spotkał, powinien Jeździć na wózku. Dalej piszę ten kawałek, żebyś poczuł jak ja czuję. Kocham swoje życie, nawet jak mnie nokautuję. Bombarduję i pluję i skaczę po głowie jak żab. Diable póki nie odpuści. Tak będzie wyglądać gra.
dobra mina do złej gry. Pamiętam stare czasy, patrem wzywał na mnie psy, bo broniłem kobiety, która dla mnie grzechu warta. Bo gdyby nie Matula, nigdy Nie chwyciłbym Majka. ja dalej robię swoje, nawet czasami mam farta. Diabeł chce mnie w teamie, a mnie chroni złota karta. Czarne mam buciwa, dla mnie nieistotna marka. To ja jestem prawdziwy, Wie co nosi twoja za banda. dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie. Za dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie. Dziękujemy Bytom, miłego wieczoru! Zanim przejdziemy do pierwszej walki, poznajmy organizatora oraz partnerów i sponsorów dzisiejszej gali. A organizatorem gali jest Fundacja Wspierania Sportu Silesia, Monostal Silesia, Pasja TV, Górnośląskie Nieruchomości, producent okien i drzwi Arwena, Jarex Wrestling, PPM Klimat Serwis i montaż klimatyzacji Piotr Grzywocz, Joel Labs, DBX Bushido, Lumaro Sport, Karuzela Smaków, Best Fuel, Terapia Manualna Ali Nurbagandow, Grupa Wolf oraz Zielony Listek. Panie i panowie, pierwsza walka jest zakontraktowana na 65 kg, a udział w niej wezmą zawodnik trenujący w MMA Familia Radzionków, w narożniku czerwonym Artur Wiśniewski. A jego przeciwnikiem będzie przedstawiciel Warriors Katowice. Panie i panowie, w narożniku niebieskim Kacper Friedrich! Czyli spokojnie potargały się, a my na tej wojnie
ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Witamy, Gala Silesian MMA 21 oficjalnie rozpoczęta. Przed nami pierwsza walka MMA Semi-Pro, kategoria do 65 kg. Artur, Narożnik czerwony Artur Wiśniewski, Kacper Friedrich, narożnik niebieski. Widzimy teraz porównanie obu. Wiek 6 lat starszy Artur Wiśniewski, wzrost podobny, waga taka sama. Zaczynamy emocje. tak, tutaj mamy Artura Wiśniewskiego z klubu MMA Familia Radzionków, natomiast Kacper Friedrich, Warriors Katowice. No i tak jak wspominaliśmy wcześniej, ponieważ Artur Kornik-Sowiński gościł w naszym studio przed eventem, a teraz jest w narożniku czerwonym u swojego podopiecznego Artura Wiśniewskiego. Dokładnie tak, tutaj Artur nie będzie dzisiaj tylko w roli konferencjera, ale także właśnie w roli trenera. No i zobaczymy, czy podopieczny Artura Kornika-Sowińskiego z MMA Familia Radzionków wygra w tym pojedynku. Zbita piątka. Obaj zawodnicy są już w klatce. Drzwi się zamykają i za moment rozpoczynamy pierwszą walkę podczas Silesian MMA 21 Bytom, drugi dzień marca. Czerwony narożnik Artur Wiśniewski, niebieski Kacper Friedrich. Sędzia, czas, gotowy, gotowy, stoj! Zawodnicy gotowi. Rozpoczynamy walkę. Tak, jest przybicie piąteczki. Na razie spokojnie. Obaj się badają, ale mamy mocniejszy atak ze strony niebieskiego narożnika. Kacper ruszył mocno do przodu. No i słyszycie, szanowni widzowie, od razu duży doping za zawodnikiem Warriors Katowice. No, jesteśmy w końcu na Śląsku. Tak jest, jesteśmy na Śląsku. I tutaj na pewno doping zawsze będzie bardzo mocny. Kacper już obalił swojego rywala z dość dużą łatwością, no ale zobaczymy, jak Artur będzie radził sobie w tej pracy, kiedy znajduje się na plecach na macie. Nie pieścili się długo w stójce, szybko poszli po parter. Mamy tutaj chyba próbę balachy na stojąco, niczym Mamet Kalidow to zrobił na Adrianie Bartosińskim, ale niestety tutaj... Zakończyło się to praktycznie wrestlingowym ruchem, uderzeniem tutaj o oddechy tej klatki Silesian Tak jest. MMA. Tutaj widzimy, że Artur często próbuje trafić tym front kickiem, ale bardzo ładne miderki w wykonaniu Kacpra. Znowu mamy tutaj próbę takiego zapaśniczego klejenia, ale dobrze kontruje kolanami Artur Wiśniewski swojego rywala. Mamy dociskanie teraz do siatki ze strony niebieskiego narożnika. Dobre zwarcie między tymi dwoma otwierającymi tą dzisiejszą galę zawodnikami, ale koniec, wracamy do stójeczki. I kolejny teraz poluje tymi high kickami. Artur Wiśniewski próbuje dorwać te głowy swojego rywala. Tak, na razie obaj nie potrafią wyczuć za bardzo dystansu, dlatego też często te ciosy nie dochodzą, ale mamy teraz tutaj Kacpra opartego o siatkę, odwrócenie pozycji. Jest troszeczkę tego właśnie klinczu pod siatką. Próba wychwycenia głowy. Czy będzie tutaj I mamy teraz znowu Artur Wiśniewski na plecach. Kacper Friedrich zalicza drugie obalenie, to na pewno będzie zaznaczone na kartach sędziowskich. Zdecydowanie w trakcie jednej rundy po raz drugi już obala swojego przeciwnika. Bohater miejscowej publiczności, śmiało można go tak nazwać. No i po raz kolejny chwila teraz takiego ustawienia, znalezienia próby dobrej pozycji. Tak, teraz mamy tutaj I ciosy są, próby ciosów z góry, ale dobrze też klei będący tutaj na plecach podopieczny Artura Kornika-Sowińskiego. Kacper Friedrich też wie, że jak będzie właśnie w tej pozycji do końca rundy, no to raczej ona powędruje na jego korzyść, ponieważ no, jest w pozycji dominującej. Znowu mamy... Fajnie to wygląda naprawdę, kiedy próbuje podnosić Kacper go do góry i uderza ten cios, który znowu wchodzi. Myślę, że niespotykana technika tutaj zaprezentowana nam przez Kacpra Friedricha. Widzimy teraz Patryka Likusa w narożniku Kacpra A tym Friedricha. razem szarża w stójce, chociaż już zaczyna się klejenie, dociska do siatki
I zaznacza tym na pewno koniec pierwszej rundy tego pojedynku Kacper Friedrich. Tak, Kacper Friedrich w tej rundzie był zdecydowanie zawodnikiem, który przeważał, jeśli chodzi o prowadzenie tego pojedynku. 2 razy obalił, kontrola w parterze. Ciosów też było więcej z jego strony, także raczej tutaj nie będę zaskoczony, jeśli sędziowie zapiszą tą rundę dla Kacpra 10-9. No i czekamy teraz na to, jakie wskazówki przekaże narożnikowi czerwonemu trener Artur Kornik-Sowiński. Na pewno usłyszymy w późniejszym etapie, gdy wróci tutaj Kornik już na komentatorkę, bo ja jestem tylko tu dziś. Mamy teraz najlepsze akcje z pierwszej rundy. Także sami możecie ocenić, kto według Was przeważał w tej pierwszej rundzie, w pierwszej walce otwierającej galę Silesian MMA 21. Tak jak wspomniał wcześniej Karol, w narożniku Artura Wiśniewskiego mamy Artura Kornika-Sowińskiego. Natomiast w narożniku Kacpra Friedricha jest też znany zawodnik młodej generacji Patryk Likus, który aktualnie walczy dla organizacji Fight Exclusive Night. Trzeba też powiedzieć, że to była pierwsza naprawdę pełna emocji runda. Nie głaskali się tutaj, nie było kunktatorstwa, tylko po prostu chcieli dać kibicom emocje. Tak, obaj tutaj weszli do klatki po to, żeby się bić, po to, żeby pokazać swoją wyższość. I tak jak Karol wspomniał, naprawdę bardzo dobrze ogląda się ten pojedynek otwierający galę Silesian MMA 21 w Bytomiu. Zaczynamy rundę numer 2. I znowu middle kick w wykonaniu Artura Wiśniewskiego, a teraz Kacpra Friedricha. Te middle kicki wchodzą i teraz próba takiej bokserskiej akcji w wykonaniu Kacpra. Bardzo mocno naruszył swojego rywala i mamy obalenie. Głowa wychwycona, czy tam jest dobrze złapana ta gilotyna? Jednak nie, Kacper wysuwa teraz głowę i znów jest w pozycji dominującej w parterze. Dobra szarża, trzeba powiedzieć, Kacpra Friedricha. Middle kick, potem huragan ciosów w stójce i następnie obalił swojego przeciwnika, więc wraca to, co działo się w rundzie pierwszej. Nie jest w stanie Artur Wiśniewski przeciwstawić się tym próbom obaleń swojego rywala. Tak, mamy podobny obraz jak w pierwszej rundzie, właśnie to kiedy Kacper Friedrich obala swojego rywala, no i kontroluje tą pozycję z góry. Tutaj słyszymy też podpowiedzi narożnika. I mamy ground and pound z góry w wykonaniu Kacpra. Kacper zaprasza do walki w stójce swojego oponenta. Próba high kicka. No, Artur Wiśniewski próbował takiego backfista, ale zbyt daleko znajduje się od swojego rywala. Bardzo ładnie przechwycony high kick. Znowu akcja bokserska. Teraz poślizgnięcie po kopnięciu w wykonaniu Kacpra. To się zdarza. Troszeczkę spokojniejszy fragment w tej walce, co rzadko się na razie zdarzało. Połowa drugiej rundy jest już za nami. Zobaczymy, w którą stronę. Jedna. Piękna obrotówka. Kolejne obalenie Friedricha. Nic się nie zmienia, absolutnie nie jest w stanie obronić tych prób podopiecznej Artura Kornika-Sowińskiego w narożniku czerwonym. Tak, Kacper Friedrich bardzo łatwo obala swojego rywala. Każde obalenie kończy się skutecznie. Gdzieś Artur Wiśniewski widać, że nie może znaleźć sposobu, aby po prostu nie dać się sprowadzić na matę. Nie odskakuje na nogach, mam wrażenie, że stałem. Tak, nie ma odrzutu bioder. Tak, dokładnie, Karol. Tu masz 100% rację. Znowu high kick w wykonaniu Kacpra. Zablokowany na gardę. No, są go te trybuny, trzeba przyznać. Każde uderzenie, każdy cios wyprowadzony ze strony Kacpra wiąże się tutaj z reakcją fanów. I mi się To na pewno buduje. Tak, i mi się też wydaje, że Kacper naprawdę z akcji na akcji jakby coraz bardziej się rozkręca. On jest jak taki diesel, który wolno rusza, ale jak już wystartuje, no to rozpędza się z niesamowitą A prędkością. w narożniku czerwonym u Artura Wiśniewskiego zauważam już zmęczenie. Zdecydowanie głęboko oddycha. Zmieniło się to od początku tej drugiej rundy. Zawodnik zawsze, kiedy łapie ustami powietrze, no to już są te pierwsze oznaki zmęczenia. Tym bardziej, jak gdy ucieka oczko, gdy ucieka ten timing, no to jeszcze trudniej bronić się przed tymi obaleniami. I kolejną rundę kończymy praktycznie w tej samej pozycji, czyli Kacper Friedrich na górze. Runda numer 2 zakończona. No i śmiało chyba można powiedzieć, że podobnie jak w pierwszej odsłonie zapisana na konto zawodnika z narożnika niebieskiego. Zdecydowanie tak, zawodnik z Warriors Katowice tutaj prowadzi w tej walce 20-18 i inny wynik na pewno nie będzie akceptowalny, ponieważ obraz tej walki jest jednostronny. Zaraz na pewno zobaczymy powtórki najlepszych akcji w drugiej rundzie właśnie teraz.
będziecie świadkami tego, co właśnie działo się w tej drugiej rundzie. Najlepsze akcje. O, tu się świetnie rozpoczęła tym middle kickiem ta szarża, później grad ciosów w stójce, a następnie obalenie, a więc naprawdę na początku tej rundy świetnie to zaprezentował Kacper Friedrich. Przed nami trzecia, ostatnia runda tego pojedynku i jest to naprawdę ostatnia szansa, by wykupić dostęp pay-per-view, ponieważ pierwsza otwierające starcie jest w otwartym paśmie, a następnie przechodzimy już do pasma płatnego. Serdecznie zachęcamy, aby pozostać z nami, ale zanim to jeszcze ostatnia runda pierwszego pojedynku na Silesian MMA 21. Dokładnie tak, wykupujcie dostęp pay-per-view do gali na stronie www.silesianmma.pay-per-view/stream.pl. Wszelkie linki oczywiście znajdziecie na social mediach Silesian MMA. Zachęcamy też, by zostawić follow, obserwować, by być na bieżąco, bo tak jak wspominaliśmy wcześniej, będzie się w tym roku działo. Runda numer 3. Znów rozpoczynamy w podobny sposób. Przechwycenie teraz kopnięcia w wykonaniu Kacpra. Znowu te właśnie próby frontkicków Artura Wiśniewskiego, ale jest to nieskuteczne, ponieważ jeszcze żaden z tych frontkicków nie doszedł. Znowu próba takiej obrotówki na głowę w wykonaniu Kacpra i znowu piękna akcja bokserska zakończona middle kickiem. Widzimy, że już właśnie na jednym z boczków Artura Wiśniewskiego te middle kicki odcisnęły mocne piętno. Jest tam bardzo czerwony ślad. Widać też przede wszystkim zmęczenie, praktycznie nie ucieka od tych ciosów, daje się uderzać swojemu rywalowi, zawodnik z narożnika czerwonego, widać zmęczenie i na pewno też odczuwa te ciosy, które już na swoje ciało przyjął. Te middle kicki, te ciosy, a teraz świetnie, lewy, prawy ze strony Kacpra Friedricha po raz kolejny przeważa i zaznacza sobie swoją przewagę w tym otwierającym galę pojedynku. I znowu 2-3 ciosy w stójce. No te próby high kicków to były chyba jedyne takie znaczące ciosy wyprowadzane ze strony zawodnika z narożnika czerwonego, które mogły zagrozić świetnie dysponowanemu dzisiaj Kacprowi Friedrichowi. Pokazuje, chodź, nie leż, wstawaj, bij się ze mną, ale nie ma na to absolutnie ochoty Artur Wiśniewski. Minuta 40 do zakończenia tej walki. Artur Wiśniewski na początku tej rundy bardzo fajnie kontrował 2-3 takimi prostymi ciosami, kiedy właśnie te sierpowe wyprowadzał Kacper Friedrich, ale zrezygnował z tego, no i niestety mamy obraz walki taki jak w poprzednich rundach. Tym razem tylko Kacper nie chce iść do tego parteru, woła swojego rywala do walki w stójce, czuje się pewnie w każdej płaszczyźnie, ale widać, że chce się sprawdzić właśnie w tej walce wręcz. No i teraz kilka ciosów prostych, ciosy sierpowe. Część przyjęta na gardę, część na twarz Wiśniewskiego. Dziś mamy Silesian MMA 21 w Bytomiu, ale już 22. edycja 24 maja w amfiteatrze w Ustroniu, w pięknym miejscu, także tam dopiero będą fajerwerki. I tam, szanowni państwo, już w sezonie letnim, można powiedzieć, zobaczymy się, więc w zupełnie innym anturażu, w zupełnie innej atmosferze, ale to 24 maja w Ustroniu. 48 sekund do zakończenia pierwszej walki na Silesian MMA 21. Kacper Friedrich, Artur Wiśniewski. No i Kacper Friedrich teraz znowu kontroluje z góry w tym parterze swojego rywala. Bardzo mocno obija go faktem jedną ręką, ponieważ druga jest wykluczona, ale zawsze te ciosy się odkładają i są punktowane. No i już mamy teraz... Zobaczymy, jak zareaguje sędzia, bo grad ciosów, część co prawda na gardę, nie są to ciosy czyste na głowę rywala. Artur Wiśniewski broni się aktywnie, dlatego sędzia tego jeszcze nie przerwie, ale słyszymy tutaj jak... Świadomość tego, że 10 sekund do końca tej walki. Tak, i też Kacper bardzo dobrze właśnie trafił swojego rywala w parterze, ponieważ znajdował się przy swoim narożniku, gdzie Patryk Likus mógł mu dawać cenne podpowiedzi. Mamy koniec tego pojedynku, no i czekamy na oficjalny werdykt, który chyba, Karol, jest oczywisty. Kacper Friedrich raczej w tym pojedynku powinien wygrać 30-27. Byłbym bardzo zaskoczony, gdyby to z przebiegu walki sędziowie widzieli inaczej, bo trzeba powiedzieć, że 3 rundy kontroli ze strony zawodnika Warriors z Katowice przy aplauzie tutaj lokalnej publiczności. Nie można odmówić Arturowi chęci, sił, ale sukcesywnie jego przeciwnik odbierał mu je w trakcie walki, bo trzeba powiedzieć, że na początku naprawdę szczególnie te próby high kicków były interesujące, ale im dalej w las, tym lepiej czuł się Kacper Friedrich. Mamy właśnie teraz powtórki z trzeciej rundy najlepszych akcji.
No i tutaj ogólnie obydwoje zawodników jest bardzo młodych. Artur Wiśniewski i Kacper Friedrich, wychodząc do tego pojedynku, tylko zyskali kolejną lekcję, kolejne doświadczenie. Wiadomo, to jest MMA semi-pro, rekord amatorski. My już żegnamy się z YouTube'em. Zapraszamy na transmisję pay-per-view www.silesianmma.payperview-stream.pl. Widzimy się na transmisji pay-per-view, a teraz przechodzimy do oktagonu. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów walkę pierwszą wygrywa Kacper Friedrich! Sponsorem walki jest DBX Bushido. Zapraszam przedstawiciela do...